Dahil di apong niya muna ti agilot. Natural na mangilot. Partera pa eh. Kaya di ka may isang uncle mi di barito pa eh. Agsakit ti patong na. Ito yung kastilan ti ugot na bakran. Gapot ang sakit, dinamag na, hangkamot lang natintinag, nablo, ano pa, nagak itinong, idi napanalawas. Siya sa, napanalawas, kung anak ano, yung kalming. Kaya ipapilit na nga ilutan. Italmag na, agit case, agtal na ka, alay, pusipos ka na, agit kikisan, agtal na ka. Agit kis lata, tumaray, kamatin na mo. Ay gayang tapaklog mo nga litag, gayang kasi priyan na kaya ati masagid ka. Pero ano niya na ganan, agikis at litag mo nga paklog. Kasi natimayat na masagid, tilitag na. Dahil ito istorya mo, dagi jay ikwadyayan mi. Kano dumawon nga paiso, nasaksakit, tisakit, no wrong, no mistake, dahil treatment na maitad. Kala, sana yung istorya na, gisunay, na bayad ti 5 apan napailot yan ti sunay karabukog na nagsubli-subli nga pan napapailot ang danak tama nasakit kung nanalata di dyan magayam sakan ang nasiitan ng mga di karabukog na nasaksakit ti treatment no ti sakit no ti treatment ka mistake kung nanalay dyan kasla ko makamali kasla tatta niya ti kabukbutan tayo haam mga virus tikabutan mo ka awan pag hospitalam tikabukbutan nga no nagtrangkaso kan no ano anya man na ganyan na gana no nagplemas kan ta siya simptomas ti COVID dayan impanda ka mo nagpositive kan uray no mga COVID no talaga nga na-test da kan nasakit dayan nasakit pa para pamilya ma-pressure pa aminan ma-torture aminan iso nga natapanawon tayo nasaksakit adda tibutan ta pa ya ni bagada nga COVID uray no kasla normal nga sakit tayo idi ay awanan mapagungan tayo uray lang anlaan nga physical nga sakitan mental torture emotional psychological mairaman amin dayjay kada ito iti kalaban tayo dahil iti madama nga sitwasyon tayo tano daduma ka bidot mistake ano ti agpakarara at agberberok ti oxygen at agberberok ti dara amu tayo ado ti ado dagiti agpatawag ti ospital aw mo mabalin dagiti iti doktor kada ospital at napunpunno iso nga nagbuteng narigat tadi pakatayan tayo nga rodan kahaanan nga di virus di awan ti mangtaming kano daduma mistake di approach daduma kano kumano agasan na tayo laang agtrangkaso laang nagmayat kuma tamo tayo mati sakit nga trangkaso tayo dakdakkel tayo karon namnutatan awan pa nagraman mo awan pa nagamot mo at dapay pamilya gayang may kararagan tayo daw asin family dumawdawat na ta adasawa na ka awang kanu maamin handa kanu mo nagtrangkaso kabutan so dayay kaamo tayo mo day nga sakitan numutat na di pa nang ipa-check up mo sigurado COVID kunadan na virus ka kunadan kada ito ti kalaban tayo kaanya nga roti mabalin tayo nga aramidan ako anya nga roti kapintasan nga aramidan iso daytoy salmo responsoryo mangnamnama ak iti Dios idaydayaw ko ti manugbot ken Dios ko mangnamnama tayo latan kini ako Dios anya ti that is faith pamati di dyan ti panangnamnama nga rumimbag tayo to pamati di dyan anya mo ti aksyon na dito nga pamati so di dyan papigsaan ti resistansya aganad na ibagada nga haan nga pan agwara-wara ay ka anatan paypaylaan di pamati masapol nga ada ramid na masapol nga aksyonan tayo mat isa matumulong tayo mat kadagitay hantay nga agpaspasok pag narumor tayo surutan ada gitay protocols na nyaman na safety measures tayo tapno maaramid tayo dayto tanod adto mga rudan ka mistake wala do pay lang na mamati at dapay han na kay pabaksin apaya
Ado kanu gamin dito na baksinan nga nagtulan nagtulan di may sa makabulan nga nakapag na ko nanata mo high blood samad ngam na iranaan nga nagtrangkaso. Kada di mo ti madamdamag haan mga di positive ti damaganda. Dagiti mo negative so ngano daduma very resistant mo di jeri na dagiti kakabsat tayo. Nariga mo kana may met ko ng baksinan tayo kas lagtamad first world countries and na baksinan dan abnormal ti biyetan maka-travel dan makapagay-ayam dan ado din na baksina na kada tayo kaado pa lati agbutan tapaya basit pa lang ang porsyento kada ano masapon no nadapamati tayo buyogan tayo iti aramid buyogan tayo ati panangilalamad hantay nga parigatan ti karo na magaminan apay nga lockdown kunanta ko matoy ayan tayo Ilocosur tapno matay di virus no may sa nga tao tinagyanan haan nga gwarasen nga ganaken kas lakas di ti idea na ti magpanunod na lockdown kunanta manok ayuda sardina equivalent na kaslamot kas di nga dagos nga hindi jay panunutan kaslamot sa bali nga di approach kaging gana nga masaksaktan mo dagiti nga may kan masaksaktan mo dagiti para iwaras at nga simakit kuno daduma ka wrong di jay interpretation kasi mo ta ko rin po Jesus mo ta ini siya sino ako na dagat kamali di approach niya diba sika kanon ni Elias sika kanon ni Juan Mamunyan sika ti Kristo ti amuda ti Kristo umay nga kas-ari nga naturay parmeken na amin nga pagilian isudan ti gaputan na adipan nga dagitoy nga Israelitan isuda mo ti agbalay gitat ta isuda mo ti mangagaw amin nga nas nasyon ay baliktad mo gaya Ingiti ko na maparigat to, iruruman to dagiti panglakayan tilintad. No ituloy tayo dito nga basaan ka kunan ni Pedro kahanga kasta ti kong kunan. Wrong day approach. Kini Apo Isus pay, amunan nga kasi di pagkaramidan na, kung sisasagana nga mangawat. Sisasagana nga mangawat ay nga pag nakadusa, para iti pag nakadalos ti lubong. Sisasagana nga mangawat, uray pa'y nasakit, tapno pag nakadalos ti lubong. Kanuwagas ni Apo Diyos nga mangdalos kanya tayo daytoy awaten tayo agannad tayo ngam awaten tayo ta barbaring no madalusan ket lubong tayo baring no addan tubungan nga nasaysayaat ket daytoy asubyan tayo daytoy salmo responsoryo nya ti kunana mangnamnama iti Dios idaydayaw ko ti manugbot ken Dios ko uray kas ti mapaspasama mangnamnama tayo that is faith pamati. So, ngerti ko na ni Padre Pio de Calwan, hope, pray, hope, and don't worry. Kaya tayo matmang namnama tayo. At danto na napintas nga bungan da ito. At danto pang nakadalos nga maarami. Nga masapol lang nga ada aksyon na. Masapol lang nga ada trabaho tayo ng tao. So, ito ay agkararag, agannad, mangisalakan, tumulong tayo di pa nakisalakan. Hantay nga tumulong nga mangiruruman.